Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Игорь Поручиков тата пирӗн хӑна Александр Николаевич Врашкин, паллӑ журналист тата СВ пресс-ушкӑн издательство ертӳҫи. Ӑна пирӗн телекуравсем паллама тивӗҫ. Ун ячӗ, паллах, хаҫатсенче те, радиора та илтӗнсе янраса тӑрать. Ну, паянхи тӗллев пирӗн сирӗн ҫавӑн пек пахалӑх пирки каласшӑн мар. Кунта, паллах, ҫак кунсенче пирӗн пысӑк мероприяти пуҫланать. Вӑл спорт форумӗ Шупашкарта иртет, пӗтӗм тӗнчери форум. Ҫавна май Александр Николаевич питӗ нумай пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫларӗ. Кунта, паллах, сӑмах пырать ҫак пичет продукци пирки. Александр Николаевич, сире сӑмах. Ну, паллах, пӗччен ӗҫлени япала мар-ха, так Игорь калар питӗ Александр Николаевич тунӑ тесе. Но издательство ушкӑнӗпе чӑннипех те кирлӗ ӗҫ турӑмӑр тесе шутлатпӑр. Вӑл пирӗн Чӑваш Енӗн олимпиецӗсем пирки открыткӑсен комплекчӗ темелле. Кунта пирӗн 24 олимпиец, олимп чемпионӗсемпе призерӗсем тетпӗр. Чӑвашран тухнӑ. Чӑвашран тухнисем тата пилӗк олимпиец республика тулашӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑвашсем. Вӗсене те кӗртес терӗмӗр. Мӗншӗн тесен вӗсем нихҫан та, мӗнле калас, чӑваш енпе ҫыхӑну татман вӗсем. Кунта килсе ҫӳреҫҫӗ. Вот илес пулсассӑн Николай Колесников калӑпӑр, мӗнре халь Хусанта пурӑнать. Сӑмахма каласан, пӗр ҫемьере виҫӗ олимпиец вӗсен. Хӑй вӑл олимп чемпионӗ. Унӑн хӗрӗ Анастасия кӗмӗл медаль призерӗ гимнастика енӗпеле. Вара кӗрӳшӗ те сплатӗнче. Унӑн мӑшӑрӗ Дмитрий Древин Шупашкартан. Вӑл пӑхӑр бронза тетпӗр ӗнтӗ призерӗ. Вот, ҫавӑн пекки. Тепри Виталий Константинов. Вӑл классика енӗпе кӗрешес енӗпеле Чӗмпӗр чӑвашӗ эс пулсассӑн. Сергей Казаков тепӗр боксер, вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ Сидней Олимпиадинче. Вот, каларӑм ӗнтӗ, пиллӗк таран вӗсене кӗртес терӗмӗр. А капла илсессӗн Чӑвашра ҫуралса ӳснӗ кунта ҫӗнтерӳсем тума пуҫланӑ, кайран урӑх хуласенче тӗпленнисем те пур. Илес пулсассӑн, калӑпӑр, Светлана Михайловна Чиркова пурте илтнӗ пулӗ. Вӑл икӗ хутчен Олимп чемпионки. Хӑшӗннипе-ха? Вӑл фехтовани рапира тетпӗр. Ун пекки пирӗн чӑвашра урӑх ҫук та. Вӑл икӗ хутчен ылтӑн медаль илнӗскер. Мехико тата Мюнхен хулисенче. Тепри Александр Кидяров перес енӗпеле пулевая стрельба теҫ ӗнтӗ. Вӑл Минск хулинче пурӑнать вӑл, пӗр 40 ҫул та пулин те. Вӑл кӗмӗл медаль призерӗ. Тепри Лилия Ефремова, вӑл пурӑнать Киев хулинче, вӑл биатлон енӗпеле. Вӑл Шупашкар хӗрӗ вӗт. Шупашкар хӗрӗ. Ну, чӑн та вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн Украина командишӗн чупса Турин, ҫӗнсе илнӗччӗ Турин, Турин хулинче, Итали хулинче. Паллах, кӑна йышӑнатӑп, чӑнах та питӗ тӗлӗнмелле пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ ҫак вӑл. Халиччен пирӗн ҫакӑн пек Олимп чемпионӗсене вӗсен сӑнӳкерчӗксене пуҫтарса, вӗсен кӗске биографисене калӑпласа ун пек никам та хатӗрлеменччӗ-ха. Чӑнах та тавтапуҫ, Александр Николаевич. Мӗнле хал ҫитертӗр ҫакӑн чухлӗ пысӑк материал йӗркене кӗртсе ҫитерме? Ну, ӗҫлеме пуҫланӑччӗ эпир ҫак спорт форумӗ тӗлне кӑна та мар, тӳрех калас пулать. Эпир ӑна шухӑшланӑччӗ, шухӑшӗ пулнӑ, майӗпен ӗҫлесе пынӑ. Сӑмах май каласассӑн, кашнинпе кам пурӑнать олимпиецсенчен, ну, паллах ӗнтӗ Ардальон Игнатьев, Валерий Ярды пурнӑҫран кайнӑскерсене илмесессӗн пуринпе те калаҫнӑ. Вот калас пулать, хӑйсем ятарлӑ ӳкерчӗксем ярса пачӗҫ. Вот илес пулсассӑн кӑтартма та пулать пуль. Светлана Михайловна Чиркова. Вот пирӗн Шупашкарта пулнӑ вӑл пӗрер ӳкерчӗк кӑна темелле. Ну, ҫавна усӑ курать ҫеҫ яланах темелле. А хӑй ярса пачӗ вӑл тӗлӗнсе каймалли интереслӗ ӳкерчӗксем. Вӑл хӑйӗн автографӗпеле калӑпӑр илсессӗн. Ун пеккисем пирӗн пурин те пурте ярса пачӗҫ хӑйсем. Халиччен ниҫта та питленмен ӳкерчӗксем пирӗн тӑрӑхра теес пулать ӗнтӗ. Вӑл енӗпе ҫак паха ен теме пулать ӗнтӗ. Вот. Вот ман шутпа вӑл чӑннипех те пӗтӗм шкулсене, библиотекӑсене питӗ кирлӗ, ҫитмелле кирлӗ япала вӑл. Вот ӳссе пыракан ӑрӑва вот мӑнаҫланмашкӑн вот шӑпах пирӗн спорт енӗпе мӑнаҫланас пулать пирӗн вӗт-ха. Чӑвашӑн тӗлӗнсе каймалла ҫыннисем-ҫке, да? Вот, вот хӑвӑрт утас енӗпе е марафон енӗпе вӗт-ха. Тӗнчере чи пултаруллӑ ну, хӗрсем, хӗрарӑмсем тес пулать ӗнтӗ пирӗн Валентина Егорова илес пулсассӑн калӑпӑр. Кайран Татьяна Петрова Архипова ҫапла вӗт-ха вӗсем марафон енӗпе Олимпиада вӗсем. Олимпиада хӑвӑрт утас енӗпеле. Ну, вӗсем. Паллах, чӑваша ҫапа кӑларчӗҫ. Астӑватӑп пуль, Валентина Егорова Барселонӑна ҫӗнтернӗ чухне миҫе хутчен каларӗҫ, Валентина Егорова ишши Баксар тесе вӑл мӑнаҫлантарса ячӗ вӗт хӑй пире. А ҫав вӑхӑтра пирӗн мӗн чухлӗ ҫухатусем те пулнӑ. Эпӗ ӑста 92-мӗш ҫултаччӗ-ха вӑл Алина Иванова. Чемпионка пулмалласкер, Олимп чемпионки пулмалласкер, юлашки самантра медальсӗр юлчӗ. Юлашки самант кӑна та мар, вӑл финиш хыҫҫӑн, финиша тухнӑ хыҫҫӑн. Ну, ҫав вӑхӑтрах каҫарта пирӗн ырри те пулчӗ, ун пек илес пулсассӑн. Владимир Андреев астӑватӑр пуль, вӑл капла тӑваттӑмӗш вырӑн тухнӑччӗ пулать. Вот пӗрне ҫапла ӗнтӗ дисквалификаци турӗҫ те, вӑл виҫҫӗмӗш. Вот пирӗн те вот ҫавӑнпа та спорт ҫавӑн пек япала. Александр Николаевич, чӑнах та вот чӑвашӑн пысӑк ӗҫ тӑватӑр. Вот хәзер ку вӑл тӑван халӑха, унӑн историне юратнине пӗлтерет. Шел пулин те эпир вот сӑмахпа нумай тепӗр чухне калаҫатпӑр. Эпир тӑван халӑха юратни пирки, эпир патриотсем пулни пирки. Ну, эсир те ҫакӑн пек эсир сӑмахпа кӑна мар, тытнӑ та ӗҫне тӑватӑр. Ҫавӑ паха. Паллах, ӗҫӗ нумай кунта. Мӗнле вот ӑҫтан укҫа-тенкӗпе енчен ҫӑмӑл пулмарӗ пуль-ха ӗнтӗ, паллах, ҫапла. Ну, тӳрех калас пулать, укҫа-тенкӗ енчен ку проектпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулчӗ. Мӗншӗн тесен спорт министерстви пирӗн 3000 тиража кашни хӑнасем валли ятарласа вӑл тӳлерӗ пулать. Вӑл ҫавӑнпа та эпир пӗтӗмӗшле 5000 тиражпа пирӗн пичетленчӗ вӑл. 2000 те ирӗклӗ сутӑва тухать темелле. Ҫавӑнпа та вӑл енӗпе ҫӑмӑлрах пулчӗ. Тавах вӗсене, вӗсем пире ҫак ӗҫе турӗҫ. Ну, паллах, пахалӑхӗ те питӗ чаплӑ, ҫапла-и? Эпӗ ӑнлантӑрах куна сир брендин типографинче пичетленӗ. Ҫавӑнта лайӑх типографи, пахалӑхлӑ типографи. Вот илес пулсассӑн, кунта пире икӗ енлӗ вӑл. Малтан ӗнтӗ эпир малтанхи енне ҫакӑн пек портретлӑ япаласем паратпӑр, е калӑпӑр унта тепӗр енне ҫырса кӑтартатпӑр вӗсем кӑштах биографине, вӗсен ҫӗнтерӗвӗсем пирки вара уйрӑм ӳкерчӗксем кӑтартатпӑр ҫакӑн пек. Вӑл, вӑл кӑмӑллӑ калав вӗт-ха, ӳкерчӗкӗсене хӑйсем ярса пачӗҫ. Вара ҫакӑн пек парнене форума килекен кашни ҫын илет, ҫапла? Ҫапла палӑртнӑ, 3000 ҫавӑнта каймалла тесе палӑртнӑ. Вот, вӑл, ну, чӑнах та, питӗ кӑмӑллӑ пирӗн ят-сума ӳстерекен вӑл пулӑм. Александр Николаевич, вот тепӗр япала, манса кайиччен, ҫав вӑхӑтрах, ну, кунта ҫак справка материалсем тенӗ пек ӗнтӗ, кунта килнӗ хӑнасем валли ятарласа ҫакӑн пек буклет кӑларнисӗр путеводитель тет. Ҫапла вӑл карта гид пулать пулин те. Мӗншӗн тесен карта ҫине ятарласа кунта пӗтӗм палӑксем, гостиница, калӑпӑр унта музей, театр музейӗсем кӑтартнӑ вот ҫак паллӑсемпеле. Паллӑсем, вот. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл, вӑл та хӑнасем валли чи малтан вот пӗлтех пӗтереймест, калӑпӑр, шухӑшланӑ вӑл хӑйӗн гостиници мӗнле ҫитмеллине, ну, театра кайма тен вӑхӑт пулать вӗсен. Вот ҫав енӗпе кунта. Кунта Шупашкарти паллӑ вырӑнсем те пӗтӗмпех пур кунта. Пур, пур, палӑксем. Палӑксем, бюстсем унта. Ҫапла. Кунта гостиница, санаторий, курортный комплекссем. Ну, театр, Пирӗн музей. физкультурӑпа спорт центрӗсем, кану базисем. Ну, паллах, питӗ курӑмлӑ кирлӗ япала. Ну, кирлӗ информаци, вӑл та кирлӗ информаци. Ну, паллах, ку форума килекенсем валли кӑна мар ӗнтӗ, хамӑр валли те ку каярахпа. Ҫапла, ҫапла, кунта тиражӗ каллехе 5000, кунта ҫитмелле, вӗсене те пире те ҫитмелле темелле. Вот ҫакӑн пек пӗрле ӗҫлесессӗн, калавӗ власть тытӑмӗн тытӑне те мухтас килет, мӗншӗн тесен вӗсем ку проектпа хавхалансах хавхалантарчӗҫ теес пулать ӗнтӗ, калавӗ укҫа-тенкӗ енчен те пулӑшрӗҫ, ҫавӑнпа та вот. Вот илес пулсассӑн, калӑпӑр, вот Корнилай, вӑл пушкӑрт чӑвашӗ, Мускавра халь унӑн мӗне шкулӗ те пур, пурте паллӑ тӗлленсе. Вот пурӑна киле, сӑмах май каласассӑн, хамӑр тӑрӑшсан, сывлӑх пулсан, Турри пулӑшсан темелле, вара эпир олимпиецсем кӑна мар, тӗнче чемпионӗсем пирки калас шухӑш пур. А вӗт-ха питӗ кӳренӳллӗ, вӗсем темиҫе хутчен тӗнче чемпионне пулайрӗҫ тепӗр. Европа, паллах ӗнтӗ, тӗнче. Анчах та Олимпиадӑна е лекеймерӗҫ, е унта май килеймерӗ. Вара шайба илсессӗн вӗсем тӗнче пӗлет темелле. А вот ҫав япала. Хисеплӗ Александр Николаевич, паллах, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ҫакӑн пек калаҫу. Татах пирӗн пата килсе ҫӳрӗр. Тата ҫавӑн пек интереслӗ япаласем, интереслӗ чӑваша сума сӑвакан, чӑваша ҫӗклекен япаласем кирлӗ вӗсем. Сире ҫак ӗҫе пурнӑҫлама Турри вӑй-хӑват патӑр. Хамӑр тӑрӑшсан, Турри пулӑшсан тенӗ пек малла ӗҫлесе каятпӑрах тесе шутлатӑп эп. Ҫапла пултӑр тес чӑвашсем. Сире те хавхалантармалӑх темиҫе комплектне парнелесе хӑваратпӑр. Пӗлмешкӗн, мӑнаҫланмашкӑн тес пулать. Пӗрле ӗҫлесси-ха. Тавтапуҫ. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ асилтеретӗп, пирӗн студи хӑни паллӑ чӑваш журналисчӗ, СВ Пресс ушкӑн издательство ертӳҫи Александр Николаевич Вражкин пулчӗ. Чипер юлӑр.